Nah, ini perjalanan mau beli kerupuk, coy. Suasananya ramai. Jadi mana di cari mana di legian aja ini malah campur ini satu wah kerupuk pedas gini satu lagi mana oke ya kak udah muruku lah anak itu ini iya lagi pedas iku lah duitnya sama bengi wis kayak aku burung ora sing mangan wis mosok wis Jawa. Saya tak sebelum kono ae. Iya. Talim. Oh, gimana? Hasil pemburuan. Di terminal sudah sepi, sudah sore. Sepi ya. Ah, Kayak turun buka. hari Minggu. Jadi sepi sore malam Senin, besok semua kerja. Minggu sekarang lah. Iya, Minggu. Senin lah. Oh, sekarang Senin. Oh, pantas lah Senin. Sorry. Senin. Tak kira hari kelingan Minggu. Oh, pasar pun semua sudah mau tutup. Pasar sayur sudah mau tutup semua. Tutup nang kene pasar ya, Mas. Ditutup wae nang koma itu di Gembok. Sini lain Malaysia sama Indonesia. Tutup wae. Tutup tinggal tutup lah. Nang malah di Gembok parah. Luar rame motor, ada mobil. Nyebrang jalan sob. Slow. Oke, jalan terus. Banyak mobil lalu. Jalan. Ayo guys, ini guys. Ayo naik tangga banyak penat lah. Hari-hari orang balik kerja, kita berangkat kerja guys. Apa macam